Hello guys, welcome back. Video sem kha lou na sot lheh tan. Masanga chu keini bou kana sem ji hin tua hi lai kani touvin na, kei dinga kani hin ama ho. Ama hi mo mi hilou ahi. Anunga la, la sa na thip ma thip ahin. Tuchan gei a hi. Houin a hin, hoilai hin, veng sunga dinga la lamkai panga la, veng chu sa jing hi, la sa jing hi tuchan gei a hi. Ahi a chu ama hi, nute kaikhom la, la sa an pe hin kani hi, Sasang nu an kithip ma. La hung kihil hon ahi in na. Chuchu, video a kan koi ding ahi in. Ipi te la sa hon ham ti jong chu i vet teng le in het bep diu ahi in. Ipi le tua hi akihil pet hon la chu ana ngai u tin na. Chu jou teng le, houin a an sa doh hon ti jong le video kan bol ding hin, ti jong le in vet kit diu ahi o. Ipi le video sem kha lou na sot behseh ta ahile kop le kai a kan bol ahi in. Ipi le thanom tah in ve tau te. Jeo hon ta. Jesu koma kading in, a angsung noma chun, ka lhagao kichol tei ding, aman eipui in. O vantil aw ngei kajat, gamloupi a kon chun, la ngei tahsa in eikou, chu lui gal hoi a chun. Jesu, Jesu, na koma um kanom. Jesu ei ngailu pa pen, na koma um kanom. Gentheina a bei kasei, nangin nei nei khu in. Jesu koma kading in, ka boina ho mi ding. Themna nei chu boi lou ding, setna nei pil lou ding. Kei ginte lungkhamna ho, ka le lhasetna ho, mitlhi ho pot jeng jongle, genthei phat sot lou ding. Jesu, Jesu, na koma um kanom. Jesu ei ngailu pa pen, na koma um kanom. Gentheina a bei kasei, nangin nei nei khu in. Ka lhagao kipana pen, Jesu kei ding ati. Tonsot a ka bel ding pen, tonsot sopi ahi. Kei dinmun a sem a chun, ei hung pui kit thei ding. Jan thim um kit talou ding, loupina vata ding. Jesu, Jesu, na koma um kanom. Jesu ei ngailu pa pen, na koma um kanom. Gentheina a bei kasei, nangin nei nei khu Guys, hichu akihilna hon ahi in na. Tua hi houin a sahna hon ina ngai kit diu ahi na. Keiho houin hi, houin sunga la sah le pham sound kicheh mong mong lou hin. Ipi ham kithong le le in kicheh thei lou. Hijongle nasatah a kei jong houin a kache hin na. Amani la sah ding le kaboipi, kei jong houin nute kaina ga kai liu hin. Ipi le houin a sahna hon chu ana ngai kit taute. Kikhen ta, kikhen ta. Salam ga bol, salam ga bol. Artist teni hung lhung te, artist teni. Artist teni. Sasa mo ai ta. As kate. Sasa. Tua chun kei jong hoina kache hin na. Nute kai di la. Nute kai la ga kai kei jong kong kikhen tauvin. Ala sa hon chu ngei nam ti chu comment a hin bol uvin lang na. Chi chu hi na kei jong khohsa nei ta support mina kona ka del ahi na kei jong gari ka tol hin ka lhun lhun na ka kisil. Ka lhun a pung di, pung na gingai ta chu ka kisil a ka len le kipatna la khat na sa u hitai. Gai chi chu hi na, ai pi le. Mihem kiloupi sahna ding hipon Pathen loupina ding kibol hi na. Ama vahchoi la sahna chu. Ai pi le. Kei jong gel kho nei ta, ahilou le nangho ding jong hin tin. Tu kah ma video kibol kha lou toh, Pathen vahchoi la sahna video ho jong kisem thei lou jeh a chu kop le kai a, phat hung chan hon jeh a chu kei jong. Chi chu kan ngan se hin na. Ai pi le video hi mi ho jouse kipa thu kasei. Ai pi le, neo khat che masang chun na la sah hon chu itam hin sei ti mu. Na kihil hon toh na. Tua microphone a hon son sah hon chu ipi kikhetna um am, ahilou le pha nam? Kai, asei di da bang kai athem te. Echo chu, houin sung echo hat jep ji na, ka o hon chu hat jep dan a ka gel e. Iti dam bang kai he kei jong ka ngai lai. Chu i ngai he chi um hi. Ipi le them hon e. Ang o, chu chu tai.